General Mugisha Muntu naagira ngu obuheereza burungi nibwo burikutunguura eihanga. Yaaba riri eibura ry'emibazi omu irwariro bikwataine na politics. Yaaba eri eibura ry'emirimo ni politics. Haaba hariho ahatari maizi ni politics. Naagira ngu kandi baaba nibenda kutunga abeebembezi barungi, baine kutandika kare kuronda akaruuru. Tubaase kukora ebintu ebirikushoboorora ebizibu ebirikubuza abantu emyaka egyo ekitaaha kuyatunga okwetegyeka. Okuruga omuri nkaaga abantu barira barira gavumenti yarugaho eihaho endiijo endiijo ezaho nayo abantu basinda bakora nibyo bimwe baza omu by'okwiba baza omu by'okukora ebintu bitari muburingaaniza turyaherera nkahi? Nti ensi zoona ezo zemuraba zikurakuranye ezo za America ezo ezomu Europe Abakyala balina etafaali ery'amaanyi lye batadde ku ggwanga era naffe oba twagala enkyukakyuka ey'emirembe ennungi egenda otugasa naffe abakyala tuteekwa okusaako etafaali lyaffe. Eibura ry'emirimo naryo hoona ngu riretsireho oburemeezi bwingi omu bantu. Ebiro ebi emirimo teriho, n'abashomire okuza kugifuna ni corruption omu ma disiturikiti nk'aga agaitu ga Kamwengye n'obu zaakuba ziri omu ofiisi ezaitu eza Kampala hoona niki corruption ni corruption. Gashakwa Anthony Atwine.